his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me every day as you. Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Moni abale nonse mwa Ambuye, ndikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi pa 27 Julayi chaka cha 2022, ndipo lero ndi lachitatu. Ndipo mawu athu oyamba a siku la lero akuchokera mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya mutu wa 15 kuyambira ndime ya 10 komanso kuzayambira ndime ya 16 kuzalekeza ya 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Tiyankhuleni Ambuye, a Catholic Teachers Association, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo mawu athu a mu uthenga wabwino wa lero achokera mu uthenga woyera monga adalembera Mateyu mutu wa 13 kuyambira ndime ya 44 kuzalekeza ya 46. Ndipo amene akutiwerengera uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Damian Abraham a chipani cha Montfort Missionaries, kuchokera ku Martyrs of Uganda Parish, Vumbwe, mu Archdiocese ya Blantyre. Tiyeni abale mwa Ambuye tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yeremiya 15 ndime ya 10 kudzawerenganso ndime ya 16 mpaka 21. Inu mayi wanga, tsoka kwa ine kuti mudandibala ine, munthu wokangana ndi wotsutsana ndi anthu pa dziko lonse. Sindidakongole kanthu kwa munthu kapena kukongoza munthu kanthu. Komabe anthu onse akunditukwana. Nditamva mawu anu, ndidawalandira bwino mawuwo. Adandipatsa chimwemwe ndi chisangalalo. Paja inu chauta wamphamvu zonse, ndimadziwika ndi dzina lanu. Sindidakhale nawo m'gulu la anthu amadyera. Sindidasangalale nawo anthu amenewo. Ndidakhala ndekha chifukwa choti dzanja lanu linali pa ine. Ndipo mu mtima mwanga mudadzaza mkwiyo. Nanga chifukwa chiyani mavuto anga sakutha? Chilonda changa nchosatha, sichikupola. Monga nkuti mwandinyenga ngati chitsime chowuma, kapena ngati mtsinje wopanda madzi. Chauta adayankha kuti, ukabwerera kwa ine ndidzakulandiranso, ndipo udzanditumikiranso. Ukamalankhula zenizeni osati zachabe, udzakhala wondilankhulira. Anthu amenewa ayenera kudzabweranso kwa iwe, koma iwe usabwerere kwa iwowo. Ndidzakusandutsa olimba ngati linga la mkuwa kwa anthuwo. Iwo adzalimbana nawe, koma sadzakupambana, pakuti ine ndili nawe. Ndidzakulanditsa ndi kukupulumutsa. Ndidzakulanditsa kwa anthu oyipa, ndipo
ndidzakuwombola kwa anthu ankhanza. Akutero chauta. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Mateyu woyera. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda. Munthu wina atachitumba amachibisanso, kenaka mokondwa amakagulitsa zonse zimene ali nazo nkugula munda uja. Ndiponso ufumu wakumwamba uli ngati munthu wamalonda wonka nafunafuna ngale zokongola za mtengo wapatali. Atapeza ngale imodzi ya mtengo wapatali kwambiri, amakagulitsa zonse zimene ali nazo ndikukagula ngale ija. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale yanga mwa Ambuye, mawu athu lero akutiphunzitsa zinthu zingapo zofunikira kwambiri pa moyo wathu wa Chikhristu. Ndipo mawu athu makamaka, mawu athu oyamba, makamaka tikumva nkhani ya mprofeti Yeremiya, mtumiki wa Mulungu, munthu amene Mulungu adamusankhula kuti akamutumikire. Ndipo lero tikuona mu utumiki wake Yeremiya akukumana ndi zokhoma, akukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndipo izi zikumupangitsa iye kuti mtima wake ukhale wowawa. Ndipo akufunsa mafunso ambirimbiri osonyeza kukhumudwa, chifukwa si zimene iye amayembekezera mu utumiki wake. Ndipo akumufunsa Mulungu mafunso osiyanasiyana. Ndipo ena mwa iwo mafunso amene akumfunsa Mulungu akuti, nanga chifukwa chiyani mavuto anga sakutha? Chilonda changa nchosatha sichikupola. Munga nkuti mwandinyenga ngati chisime chowoma kapena ngati mtsinje wopanda madzi. Kusonyeza kuti mneneri Yeremiya wafika paja poti wataya mtima, akuona ngati Mulungu sali naye, Mulungu alibe naye ntchito. Phunziro limene loyamba limene tikulipeza apa ndilakuti pamene tikutumikira Mulungu tiyembekezerenso kukumana ndi zovuta. Ntchito yotumikira Mulungu siyophweka ayi. Tiyembekezerenso kunyozedwa, kutukwanidwa kumene kukumananso ndi zinthu zosiyanasiyana kapenanso ena kutisusa ife pa zimene ife tikuwathandiza. Ngakhalenso mwina tikuwachitira zabwino ena pawatumikira, ngakhalenso anthu amene tikuwachitira zabwinowo amathanso kutikhumudwitsa ife pa moyo wathu wa siku ndi siku. Chifukwa chake tikuona Yeremiya akukhumudwa, koma chinthu chosangalatsa nchakuti pamene Yeremiya akuzindikira kuti mavuto ake kuti athe ayeneranso kubwerera kwa Mulungu. Ndipo akupemphera, akulira kwa Mulungu kuti Mulungu mundithandize. Ndipo Mulungu sakumutaya. Mulungu akumva kulira kwake. Mulungu akumva dandaulo la mneneri Yeremiya. Ndipo Mulungu akumulonjeza kuti ndikuthandiza pa mavuto ako. Ifenso lero tiyenera kuzindikira kuti Mulungu akatipasa ntchito yoti timutumikire, Mulungu yemwenso azatimenyera nkhondo nthawi zonse. Mulungu yemwenso azatithandiza ife pa mavuto athu. Kodi inu mu utumiki wanu kukumana ndi mavuto? Kuti pamene mukukumana mu mavuto mumathawira kwa yani? Tiyeni lero pamene tikukumana ndi mavuto tizithawira kwa Mulungu. Kawirinso mwina ife pansi pano tikapasidwa maudindo kuti titumikire mpingo, titumikire Mulungu. Nthawi zina timakumana ndi zokhumudwitsa zambiri. Pena ndimati mwina anthu akatikhumudwitsa timati basi udindo uwu ndausiya, sindikufunanso kutumikira mpingo chifukwa choti ena akundinena zakuti. Mawu athu lero ndi mawu achilimbikiso kuti pamene tikukumana ndi zokhoma tikhale ngati mneneri Yeremiya, tizimuuza Mulungu nkhawa zathu. Ndipo Mulungu yemweyo amene adatisankhula ife azatimenyera nkhondo nthawi zonse. Tikankakamira Mulungu ndipo tizindikira kuti palibe chimene chingatilekanise ndi chikondi cha Mulungu. Ngati Mulungu nthawi zonse ali kumbali yathu, palibe munthu amenenso angatibwezere ife mbuyo. Tiyeni pa moyo wathu tiphunzire kukhala anthu odalira Mulungu pamene tikumtumikira Mulunguyo ndi kukhulupirira Mulungu nthawi zonse.
Ndipo mu uthenga wathu wabwino wa lero, Ambuye Yesu akufuna kutizindikirisa kuti pamene tapeza Ambuye Yesu tapeza zonse, chifukwa Ambuye Yesuyo ndiye chuma chenicheni chobisika. Ndipo lero tikumva makamaka za fanizo la ufumu wakumwamba, kuti ufumu wakumwamba uli ngati chuma chobisika m'munda. Komanso akunena kuti ufumu wakumwamba uli ngati munthu wamalonda wonka nafunafuna ngale zokongola za mtengo wapatali. Kusonyeza kuti pamene tampeza Yesu tapeza mtendere, pamene tapeza Yesu tapeza chikondi chenicheni chimene ife timachisowa pa moyo wathu, pamene tapeza Yesu tapeza zonse zimene timazisowekera pa moyo wathu, tapeza chuma chenicheni. Kodi Ambuye Yesu timpeza bwanji? Kuyambirira tiyeni akumakhala ndi mtima umamfunafuna Ambuye Yesuyo. Tikakhala ndi mtima umamfunafuna Ambuye Yesu, Ambuye Yesu azaona mwa ife, ndipo Ambuye Yesu azabwera kwa ife. Ndipo Ambuye Yesu nthawi zonse amayesesa kuti abwere kwa ife. Koma mwina pali zinthu zina zimene zimatipingapinga kuti Ambuye Yesuyo timuzindikire kuti Ambuye Yesu akutiyitana ife. Tiyeni lero tizindikire kuti pamene tapeza Yesu tapeza zonse zimene timazisowekera pa moyo wathu. Choncho kuti timpeze Ambuye Yesuyo, njira inanso tikukhala anthu okonda kumalandira m'masakramenti. Kuzera m'masakramenti timakumana ndi Ambuye Yesu, sakramenti la Ukaristiya, komanso sakramenti la kulapa timakumana ndi Ambuye Yesu. Ndi masakramenti ena onse amene timalandira mu mpingo timakumana ndi Ambuye Yesu. Tizakumana ndi Ambuye Yesu amene ali chuma chobisika, pamenenso tikhala anthu okonda kuwerenga mawu a Mulungu nthawi zonse, malembo oyera, kuwerenga komanso kumamvesera mawu a Mulungu. Tizakumana ndi Ambuye Yesu. Komanso tizakumana ndi Ambuye Yesu amene ali chuma chobisika pamene tiwaonesera anzathu chikondi. Kuzera mwa anzathu timakumana ndi Mulungu. Mulungu anamulenga wina aliyense m'chifaniziro chake. Choncho pamene ndiwaonesera anzanga chikondi ndiye kuti ndikumuonesanso Mulungu chikondi, ndipo tizakumana ndi Ambuye Yesu amene ali chuma chobisika. Tiyeni lero abale okondeka mwa Ambuye, pamene tamva mawuwa, nthawi zonse tikhale ndi chidwi chomamufunafuna Ambuye Yesu. Tikhale anthu okhulupirira Mulungu, tikhale anthu okonda makamaka kulandira masakramenti menenso timakumana ndi Ambuye Yesu pa moyo wathu wa siku ndi siku, tinafenso tikathe kupeza chipulumutso. Amen. In your time